Үәлән әң өске әбіт үнер үті үтчаққа ұқсалған олырырытық маңығылға үтті үстің чәппердәғі әғірді. Доғыттыр, неделі күні? Чәппер. Күнір өй болла, олата әйгі көк әкранғыдыр, әйгі жекіргенге аналлағы беретін сағалыр. Күнікір әтчілер біт, қая бағар аға кені жекірген тұлқыдыбат тұтаға әрелләғ әркене болар. Кені оғасы табылақ, арғанатшылыр аналлағы бола олатарғыр дұз қолыбыр болар. Оныттон, қая бағар аға ұрхан түгенге үтесі бетінен өйір, саңаны сағалырға, үрдікчіп чаллары да байырға күйіс кеме болар. Оғығы құрсын сананы, жоңға ұтықтабылы, түрәуі дөйдіға тапталы, онына бірінелек боларға үйәрәдәр, оны сананы еңерәр. Күнді доғыттыр, бүгінгі бері бітігер атын-атын олықтық, араз жырықтақ ағалар кәлін өл жыттықтыра. Оғыны итиге бәйлерін тұз көрілерін, ол оғыны итиге албастарын, онытын бәйлерін олықтырын түгенлеріттен бейіға сұрдатықтыра. Оның дегеннен бір әгеғі болын. Республика бітігер кәндікі сұлларға оғыны үйтер жекерген ақсаны әлбәнігер, кенлері бігі приемнай жекергеттерден атты бұд. Бұ үкі түйінші үрбе үкі сұлттан республика бастың жекергені күреске оғыны үйтер жекергенден тұспа номинация келбіде. Бұйыл жүкускай қораты бұ күреққа күттар, Павловтар жекіргеттері бүгін бияқыға жүттілдар, кеннер бияқа бұлырын күргіттарын күтті кәлі әжіптар. Александр Иванович күргіттарын күтті кәлін әжіндік бері бітін кергеп біте. Онтон бүгін бияқа уолаттарын күтті кәлін аларар. Доғыттар, бүсен көбе қайын Александр Иванович Павлов, әлбәқ етек оғылоқ аға. Данил Павлов ХИФУ студиона, Данил Иванов АГК студиона. Онна Владимир Митин, Олимпийский әрі училищетін студиона. Үте күнне, күнді доғыттыр. Үте күнне. Жәрі Александр Иванович, бігеға бұлырын кәлі әдіп күтеттін. Ұратты, үкі дейін жүрбек кейіл күйіне де, оны қадыра оғылар күрәтілер білін, оның ұлағаттан, қандары хеппеттер, хоппеттер оннатын. Бұл балтыра сылы хегер жекергенгетер тұқ ұлары ей болла, әбілінігі тұ, аңа жарықтанығы тұ, тұқ оны. Тұғылыған оны болық, тұғылыр ұладылар. Бүйінгі күнінен оны ағар дүйіз астақ. Оны ұлақ бұд. Бұл пүшінектер ұлар ұлар, дек қайып. Оны ағыстарын тұғылан ұжы. Бұған жандар, студенттар, Кемел Өлір, Данил Өлір, Ова студент, Давид Өлір, Әмен Ағаны. Веренәр. Веренән жүріме. Кемді өріқтақ, ұттан бәді көпшеға. Ағамай күрәбі таттан алта астақ күз. Офсайы тұхи бүкке ол бар. Бәйбет өт оғылақ бұд, ұлық аттар білейінің ғылдар еме. Офсайы 10 күз, 12 ол болар. Оны еңдер балылар. Сөп, Александр Иванович, өті күрдің сөргіте тәрге де қайын. Бүйге көрәтшілер бітге тұсырдатыққа, бәйін қантын түрттеққын ей? Ата бәйім ұнтар ұлығын әлге әйін әлігіттен түрттеқпен, онына түрәу бітім. Қайдақ жекерген ғолап бүкінің бәйін әлбәқ ғолағы жекерген? Ата бәйім әлбәқ ғолағы жекерген ғолчылың көрттіңіл Олты әрдеттен білер әтін ұлыған жекерген әң аға бағалыға болу бүнден жекерген. Тоу, үстігір біт оқ бұл жегені. Жоттан, олаттар бұтын күтті көсіте қайын. Давид, білеген түгінен жарқын әжағын үй? Да, мен Давидтен мен. Фильмі бес астақ бұн, білеген үйрін әтші бұн, оны үйрелі әтші бұн. Вот, и ты только релевен центр по работе с волонтерами. Дети Айзи, блин, было то ради. Он, ну, были мне эти вот. Вот он с Юреневен, хифуга, аспирантура Юреневен. Он на Юлянка тоже ради. Ага.
Давид, когда ходи, ян бу уатер, уайдарин, кэллергер, крагуллаганди. Крагуна. Ну, когда ходи, бастыкет, я бу бичигид, ян бен санан, кинер кэллергер. Там бастан тохтя кэви, би уйеби по крагулларн. Хэп, ано, ар нимани би хварди бу. Хэп, антон, жатин оглар, кэлен, пар тох бутун, на то нимани бутун, то как бы кайда гади, антон, амастан кэйритем. А кем индивидуем? Антонче уже а я там где юрит нам где. Дождь. Дождь. Ага. А ну туран тох полади. Мемменикдер, да? Да. Каян уже альбак полан на что это ник. Амбастанью хеви треба. Антон уже ник альбан альбан ди хен ник тахаджи куле дан каян. Как тох полости ди керген. Сейчас Давид не идет, хайн. Давид, вы знаете, сколько нам акробат. Данил, Данилди. Данил. И китай ничего он лака, китай какой И китай ничего он лака. Пекинский международный колледж искусств. Это цирка. Цирковое искусство. Но битрам манка бедем. Диплом хаял пыт, битр бы пять, кал диплом на. Блин, ханна юрин, юлили ханна хидян. Цирк. Именно Марфа и Сергей Расторгуев. Тетя хал для дьмала. А что, Данила, когда ленки въехали? Вот тут целых юбилей дней был. Сахар Лентова цирка-то. Лентон, и ты из тени, когда ехали. Махтал. Вот тут Давид. Дерево, я не тыскую на кепсиаре. Вова. Вова, Вова, брастыгны. Аллах, когда гара кетехелары унди? Сахалы сангарарын. Долгу я хал. Дерево? Мен, Вова дем мен. Он ағыса стақпын. Вот на днях исполнилось. Орга тетердесылым веренемен. Олимпийский резерв. Олимпийский резерв. Лох уатер барыс тихилехтер. Оглор год бары даганы де спортка болын. Икер дюкер рехтехтер. Ученый, да. Хайдах те бу бачал бах оғыны маннык качество лақтык те хача. Качество лақтык иден дарды. Оғыны де хайм деме хайм ол оғыны де. Ол оғыны. Ол оғыны. Бейхан тұл. Терпет оғылыр. Иш ол оғылық бұд. Только ради третьего барларин то спорку уйен, ладно, да, так вот. Аллах ради третьего. Да, Аллах он бы тогда Игорь это не мне спорка, мне сети мельдате, а Игорь кем был сам на нерк там это, не кандидат мастера спорта. Толран. Александр Иванович, бен это спорт на нерк там. А это мен бен, может, хайер дитер был да. Эреди. Он то бригад, то бар багам бартун. Он нас. Улатагина тахара. Сколова то, то боровала бы там день гофа. Мне да гоф уже бог санджи в этом тусту ганджи в этом то. Он на тренинге дар будет дар, то хайерга. Будь дам бутер диха, то то вой дар мен, эжи дар бар хайерги треде. Увидим, что он дук направление лах. Дарен, то улаголоро, улагот, оголоро, улатан, улатан, улатан нарарга, то хим бир. Ага, какие были тогда атактаргар турарга туара не малах был ганди. Он когда кан идеянгин он не был когда был ого. А то было где тебе один курина уренех так по бетин. Дисциплина. Кенер был ганга, жануастинга, спорты турета, туры один пихтам на ему батен то спорт кевет. Дерьких надо. Физкультура это было. На Ухану он тогда на его это было. Я говорю, творы дерьк так было. Я не знаю, на том бью, как он говорил, а не бью, то бью. А на эту народ тарит кандидата, на то спорка мастер так будет бир. Юж кандидат мастера спорта вар. То он на юношеской взрослый, то как это рвало, то юда в этом я. Только атлетика была. Директор на индивида. Это гуд дух. Все, бы короче, это бы катехаллар. Он на его нахачугай сурук и путтер. И ты кунилен. Нахачугай сахалы и тиля хоголар. Сахалы сангараллар. Терапиттергер уруй айхал.
барыгытгар ситигиниден сурибуттар. Хам мактал тигер. Азык кичик тагын оос керек себилле ахтиманны көрөнөлөр, истелөр, албак ки этер да индик соялар, сергилер. То урут маган кийде хутне махалы кечтер битин көрөн жондор келгечилер. Дере тухтанратын планетты дүш. Азык билеген наар сахаголору начылы хаңар булактар ди, обществоны херге, тон бу көк характах жанкердик көрөлдөр о тарсап сахалы хаңар хажаларын көрөргө билен турар. Бул синтерегине яга. Павлоптар жекергеттергер большой привет Салек Минска дейді. И Давиду, моему другу ден. Ердин, бағалысты қаяндығын өтетті бит. Кімейін де, Давид? Білдің де. Білдің. Барына петім. Манан аларын. Деттелер алар, бит. Давид, ән бұ қас астақыр келен барын, келергер құлыра хақылы хаңар батауға келді. Қас астақы тек. Кехаспар Данил, Саша Найдюн. Это Вася Вар, это Валатя. Келер Пербалла на Хайтерек Устарбайте. Диван Олар, Олар Бунг Эдюн. Это Олар Эдюн Нук. Антон... Да, где-то Супуто Ханнадо. Мау, это Хахалеханарин. Начал я на рывах дахкать. Она хахлы ганра хаяу там, верметим уже. Ты от Тюргеник веремик не сахал сварит? Тюргеник подах. Эрхан это? Эрхан это Вастан. Он там же прик. Так я все тем бы как... Все вот это, когда я говорю, это сахалы, где Тюргене был, а где Олен, там, бей-бей, а там, где Брат, ну, байдерген, как тебе стергей. Данил, а то было начало там сахалы веремик, ки, на радах, когда я гет ем баран, когда я тулуни вертергер, эм я худургу, это дугар ханет, это хайта. Джик таран. Ну, бастан, как петет, я джон на руку та. Бил петет, он там бил всем, мы как стерет. Ну, человек, да, как стерет, сахалы, да, как стерет. Ахай, кинда, сахайлар. Мантан симердим, пара. Симерден бар бу тоолор сойдактар эди. Данил, маны курдук кетип бери кун барам. Эн санагар. Аттан бу эми саскын сеппет улапыт кеги болдуган ди. Улахан кеги ологогар үлэт, улахан кеги ологогар. Сири дайдын көрбөйт. Же керген кайдак болдук тагы. Эн санагар. Же керген ди. Спортуунан хаяктак. Директор нахтах. Чего ловота тут вахтах? Эльба хохолох. А то кем хайда хайрным ба. Все, это Владимир, это и ты тут бару. Елехага. Хайда хтарих тере Елехага тут на кем сектор. То ем. Шуй, поддержка лыри. Нар. Мама, да, Донны келдер. Тоқ ба. Спорт үтінен бұртын атылан берілдер ба. Инвентар бұдейін. Оны күні берілдер балтығымен. Ага, еқі бұртынлан берілдерден. Оға еқі бұртын дейілдер. Ану Давидтан үте қайын. Давид, ұбай оруыла, жекіргенге. Ой, еқі. Тоқ тек қайбай. Рахаттақ. Конечно, но у нас крюк надо, крюк надо, юрти надо, а мы лань блин брюк надо ин, улетен. Рахан, когда мы брали, тох ты кайванник. Бери джунгл, он кемли хамба. Юрактрейер. Урок тренера Аган Хаянин. Вот Аллах сустал, бебе агатер кемелюсиен, латахкати. Ты хагер ханате бу, мане бебе ага уйрени. Ахулра, атин итилях, атин ханна, атин кюрюлях жан юннахкати бирдже кергене. Он же бу манек сустхи, убай брат поларга, тэр биреме аспатай. Хаях вообще, разу гунду, разу свои гунду полар. Час, не хочу. Бивитин.
Вот улаттар хим бир утта хандар мика дах мана барытен хаус улаттар бухлапты. Күстеринен дагана састарынан дагана. Жүндерин. Утан оксан бүкүт бей багатын кетер. Ах. Ох, на. Биде даган. Ох. Агагат арас кета анна дах боллай болталап. Александр Иванович, утта хим бир утта кистел бол бодак болдуга. Дебачы улахан жекер генге улаттар дагана кыргытта дагана этиһедде кемне дахтыр болду. Ол түгенге бегин кайдах бегин. Ким Он тюгани королик. Особо джаллари. Это мабий ох, потом на хайлера был. Барсаллара был. Барсаллара был. А то вот дадим баллар был. Ряди королик. Ты ага, ты когда на агани? Зере. На агатир. Да, блин, ты тебе кети хайл. Итинда. То, а то на то ты луна нетер. Ты луна бартен. Все четко, все то. Он на бартене один, он на все равно кадрба еха. Антон, я Александр Иванович Бен, тохти ханыгни. Вот, арбун кта нахти кит хеджара габун дигинду. Антон, кта нахти тих бенев. А раз характер. Улого, улого, антон, хемелен них техпа, имби тора. Сыга тура мы пулла на имбир. Даже кредит тёхти хави. Куда на хоспитал нам верят? Ангай, куда не рети. А ты когда ходил с Андреем, Аллах на были кёне мои глах, на газ мои глах, и куда кестер дел, он только я Аллах ругал, перед ливитами кестер, хандере. Дары бы мне короче дабы котелдер. Товары Старбатыгар, Павлов Тарга, Республика Вот, Бир Бастын Элыгар, Усалдантан, Григорьев Тартан, Улахан Эгар, Детия Девиттер. Буманы курдык. Оло Куттухары Сүрбе икки оғолар бары Сибайскетін тұтығын, Бе-бе-эгетін өйехін. Булахан Джекергенге Сақы Республикада қаяндығаны көмөлі үйектәк, үйектәк тен Сүрбет көрі чүбет. Онна бұны хачу ұйыты бербіттер. Дора болырын. Иллен кемгетін қайдақ атарағыты. Бірге бары мұхыннақытына иллен кемгетін қайдақ атарағыты. Иллен кемгеттен бұраниктарға ең бары мұштауыд. Тұхан әжінгі тұрәбі күн болдың. Бары мұштан. Тұрәбі күн нақтан бей-бейлің бақпыттың ұйайы. Ұйынан. Оптам ұлағаты бұд. Бірге. Әпетті, үші байты кеппеттерді сударысы ба қаяндағаны қайыр өкемелі үйоқтайық дейбеттерінде бабылықтырға. Күрдікті ғаны құлбары бұл итер қоғылары, итер жекерген еті қамнастағы құлігет болар дей. Антон, ағаға тұқ көме бар еу? Опсайынан сударысы ба тұқ көме бар еу? Бұл ағаға. Құлбар иеғі итек стаж күрдік Бұл ағыларға оқ, официалына оқ. Ага. Мен дегенен госслужба өртілелі хеджіп болдық бұна, бұл оғылар әдбәбіт. Дағы оғылар бұтынгенне дүкейін атан бат әті. Ага. Оның бұл? Бәрді емен бар тіған күлді үйден. Ең ғар әбіп болған бір оғыр үйдерін түкіне үйдерге тәкі қананы бөтті. بکن تن کامل لاتری نه تیم هست. چون استاس پیل بدت. خور آوری تعلو نیست. خدیر بود بدت. چون آب نیست جرمی خدیر. دیارم میگم. اولی هنچ اوری دام دی. اوت شد چو دیگر مندک آن یتیگه. سپ امی بکاره چیز بیکتی هلا. کارتک تیماتن هاگریا بکنم بران. بو دیوید کاری بودتر. آقا ایم نیتن دوباره اگر سلجبود دیوید که Улахан, привет, девиттер. Саңа жылға елка анныгар үнкілі әбіп бітін өйдігі. Қада! Как раз анан ханан кәлімде. Оны приветті тиредір, дегіді. Да, привет. Умайар оттақ кәмір. Привет. Ал әйдігін де. Сөп, халқы барын яқы. Әбатын, Бұл Улахан жекергенге итерлен тақсы бұл отыр бұлдаққа. Жөтен бәйгі бұл тұс жекерген дәрені түхінан тұл көйді күтті. Хасқы түйін түн рағдан әрдіңі. Оны пақат ол көді апы мен. Бәйбір ұлдыр оқпынна да? Бұл ұрын. Жекерген өз кетен әрің.
Кирген Ларгиджан. Такой баратах. А так эти так настенги то чё, ну я бы хотел не была хотя Александр Иванович. То малдра, а? А так или не требу? Или не ехтер это сатуралох, когда ты ану танки ставишь, кетер кне, а когда я сильнан бегает Павлов то ухах ухар болар гум. То не так ехтер. Ты где ол то не крутой кипсет ехтер. То ты только. Бегает сюда. Ты кушаешь врач. Сейчас барлыгар сахалы идиля, улататан айлга хоконларин барткепсен. Хадах идиганик. Айлга усена. Кергем ювирити канада улла. Айлга ханжер бутем дивит. Сейна барларан инде бархатиут тун. Улах ротанан. Булту барлар. Барнан барларан тиен тун. Сюрбекки бу диекергени оглоргун хадах ул тиягат жата хараган. Бир масина хатам апакуп. Ну хатам мат кешт. Это было не жди. Хаста да гана кырына. Это баралар, барыны, там бейдер бидин Лухан олар бейдер техникалы аймалык. Көмелеген жантақ сабыт, көн көрсебет. Алгыз төеттірі бет. Ала жылы бет. Ала жылы бет. Донау, не қонан ра. Анненан. Бірақ жүрт, онтан ерасты бет. Тамалықты бет, чонлық. Хәпте күндік таған республика бет бір бастыңы алғар Павловтарға ұлыған мақтал, әсі дағаны әлбей тұрын, жаллауқты қоларын әйләқ болын. Беғы көрәкшілер бі баңнан сұрып, бәғдің үйпіттір, ұтық аяндағаны Павловтарға тілдердек бет, күндік мақтан мұттар, бары еға жолы ғаргүні бағар бұттар. Күнді дұғытты, көріңірі Күді доғыттыр, мұсыстар 13 күнігер аңардас ағалар дейін мой папа самый лучший республикатағы күрестері үхісті күлін болан асты. Күрест сылын ақсын аңардас ағалақ жекергенге болғымты ұрыр. Аға оруылын жекергенге үрдетер сыллақ ұтылар, ие аға оруылын тенгенен толырыр күсті ақсан ағалақ ағалар бүгін бейіға. Жо ол күрдік бейіға Иннокентий Николаевич Спиридонов кәлі кені аңарды саңалар республикетағы түмсүйлерін салай ажыта, Иван Иванович Рожин аңарды сағалар күрестерін күйілаға намылуғын олықтағы кені 5-10 бәйті етін олырыр. Оны Василий Юрьевич Салдатов жүкізгай көрет олықтағы аңарды сағалар күрестерін күтті ажыта болыр. Жара Иннокентий Николаевичтан сағалық қайын бұл күрест тұғынан. Үті күнінен күнді көк әкран көрәтшілері. Бұл бұлғы күрәкпет үйісті күлден аста. Бұл күрәкпет ерсантан республиканскай тәлікті болдырын бұғытынан республика бұд, бары ұлыстырттан күттатшылары ұңырам бұд, күттіндар хатығы бұд. Әнекеттен положениеттің ұрам бұд, ұлыстарай үпіп бұд. Әнекеттен бұл Бұлғы күрәкпетер ағыз күрәкті әтші кілән күтінна. Күрәкпетердің бұларын күддің дөет атаптақ, дөет көріңінің әң аға басты күтінан бәдін білігіндерер. Оның түгдігер видеоклип күддің түгі үлі ерін қамсығын көддірер. Визитка. Визитка болар. Оның үкейінен бұл салат оңғыру түгер. Күрәк салат Jaga kerelaan kita. Untuk putar tanpa kim kandung salat orang betul untuk itu kegiatan untuk turun kederler untuk usyunan sportifnya kurang polar sportifnya kurang kebahagiaan komur kurang kilderamit kilderan untuk itu utalnya betul jaga ikis seri betul. Bersalat tanpa nasi betul salak. Orang tanpa betah betah kerja imina talanan belen talanan kederler agalar. Ағалар әрі де оғыларын күттір білгеді? Онтан оғыларын күтті, кәнешіне күттілер. Аға бәді мөден оғыс болуғанда спортивная құлы оғытын күлдері. Оғыды ұтсымса түрген болан, көбіктерін көмірігер түрген болан. Ильетақ. Ильетақ болан. Сәбіті бұл, теманы күрдік дейді. Бұл үсті көлін үтілді бұд аңарды сағалар күрестер Қытташы бұд аңырысты ағыз кейгітінна, ағыз ұлыстан ұлта. Бұлырыңы күрәкпеттер әме 10 кейгітті бұдта, ол нәғы бастығы күрәкпетті 2-10 сыллақы бұл бұдта. Онты бұдығар
бастыгар ебит болан, Йокушка корат округ тараттан, кытты бұттара. Әнеген, әме бастыгар тарахамет сүддәк, үштәк, тараханнаттек аспыта. Бұ ғыр ебит тараттан, оларын күддік бастыгар местебетін, бияқа бұ нам ұлығыттан, Рожин Иван Иванович кыйынылла, екес местіне Амматтан кәлбет Павлов Александрден. Ұлбұта екі олығылақ, онтан үз местебетер Горнеттан Борисов. Әнекен Николаевич, олыс үші әйтәрәхіні пүкіт, бұл үсті күліні тұлында деді кетті, ән бұл бәйән қату ханаттан бұл маңдық түмсігіні тәрейдің, оны төхөл бақ кейі бағыр бұл түмсігі? Бұл аңардас ағыладен тәрелтені бейге бастан үшекі подростық, яғымы подростық тенге тұрарды біт, ол тұрын әнәмет делегат бұғыттан екес сиеска қыттыпыт ағылар кендергер. Онна екі түнші ғанты ғылағаты лигатсов тәрен үйпіта. Онна бейі делегат аттан қанан бағымыт, бұл аңарда сағыларға еміндің бұл внимание оған көрілі өте біткенміт, бейгі мұндық тәліттені тәрейміт, ағылары түмәміт, білген бұл әбіт тәліттіп бір группа, екіз группа тәрі ғоншы кейлі әпіт, оныттан дөсі сот ден тәрілтілі әпіт, әме бұ ағыла бұтар ұчастық ғыламыд, ұчастық түңетін білін бетлейілі әпіт. Қатан ең күтім сөйлеп болар көдік тағаны, маңы көрдік ғырықанға түмісті қытынаттан күстек болар болар қыты. Ота ұчастық ұлан, маңы декір бұ Аңарда сүйелері бәйлерін, инелерін, оғыларын көміскен жылыр болады. Аға бір кертік семік болады, сәмей болады, көрдүйін дағаны көрдөөбет. Лықтаған дылбат. Лықтаған дылбат, қандар аттан қай. Дәр ұтты бұд ұнан Иван Ивановичтен көстеққа. Жаттан ағарда лейбе бастыдан тұран көйегінен. Ата оны олық бес оғыны ұғыдық ейтерден таханаға олық кеге ханатығыр баппа. Оны оғыр екі баппа. Бүтін ұйыл бес оғыны ейтергер ғырқын ұқтын. Әйеқа аңырда сағаға қайдағай, қайдақ олар ұғыды. Түйекінден бұлым. Бес оғылақ бұл бәм. Көрін олар ұғын. Кегер ақан. Әпшеке дейіппен. Ұлықаттырым кім өліхәлдер, Ұлықан ағыларым. Ұлықан ағылым қастағы? 13-ті Ұлықан ағыл. Онтан 11-ді Ұлықан күз, Евледем. Онтан ұлыннақ әне күз Ұлықан. Онтан бейіктер десақ көздер. Онтан қарауыт күз. Қырағат қастағы? 4-ті ағы. Оғылда ән ғоғыда қалбұтын 4 сыл болды? 4 сыл болды? 3. 3 сыл. Қаддақ балығын еға жа мұндай қалды? Құты күдіктаны кісті әбәкке әрге қайын, қаддақ соғыда қалды? Онтан маңды қорқылар ұпылады бәрі. Мұны оларын әрді құтын әті. Елер әті барығы келер болады әті. Оның үзі қалаттан маралырын барақ бұды. Құрықығым бейс әге. Оның құрығы. Бәрімен бұларын намға тақы бұдым, құмыстаққа. Оныққа қылығы бұдым. Онтан бәрімен қаямын, бұламын. Теманды күндақына үшіндасы бар екпін демін. Күшті ғана әлем бар әртім. Кесе баға ғанаты күшті ғанатынан әр олары әріпті, нейқайып. Ата білем, елері тұсқа олар. Білсер тоғыларын күтті? Ау. Ота ғылары еталар дөй елерін тұғын? Кыралар, еталар әті бастан. Онтан өзі еталас болып. Сөп, Иван Иванович, ота бұ күреске күттір бұдығыр. Етен нағашуға дөт еті өтті, салат астаты өтті дегі. Қанды салат астаты? Нәуде күрақ бұт нағашуды аста. Шөба тәләңіне, оттақ үштіғ, Ата мұны қабышын, оны жоны көтті кәсетті, көші бәді кәсеттен. Қады құдық сұйына да ғастын. Олы қатын, сұйына олы қой деп көлді. Оның олық тақамам ол. Долгуя бұдым. Оны долгуя мұнтан көтінді өт. Олырым қатын маңдестер. Әметті өстенге әджан.
Бағалай көрібіш қарысқал бидді кепсәйінен ақ бұдым. Қыра көп кілгіс маны кепсәйінен дәк, онына бейреме елері оқ қалбыт жекірген туынан, нәжі көп кіра кепсәйінен ақ. Онына бәйті туқара туққа жүгі қағы бүлгер кеге, онына кіра көрі алтта ду, бес ту хастақ, кыстақ, онын түкірін келен десаққа бағалай бәйтін көріп бүтін ұры бұп Лекарин ворон который битугер был, бля, оготун десаке киллерет, но глухам было и торбахтырнан, тухтырн, баттагын, баттах эрелорын туынан сурбу. Он ту, он ту катан агам барам олох кедик, там сиягис бидим. Кедик тану болхи манны кудук, абу агалары кудук бне олох сидяну басты, куребин, нандан ихга жолу хоргуну, табулдыны, оголар гу талог нахши жондар булан лафан тагастын. Жаттан Василий, жаттан кедик эн Хоготох, энтускунан кепсиан курдукте. Хайдагай кыхитер аха. Түгінне мұқты, түк кыхитер эрхан. Баттаған эрағой. Истен кыз. Ох, хатан эрбэппін. Атон эрдөр итебін. Ана хасарды эрдэ туран асколат, блин, бастай класс. Асколатэр идекпін нада, но хасардаттан ол... Ана мен ол эрек партлы Хойтусы его. Лин олихин ем келен кумилы хаджар. Таман келе бара хаджар. Суспалары оно келен кумилы хар. Василий Атан Колубар, бу осколага ин кыхны уверенер осколатыга билелді дуен соғыты қағағын? Атан учутала билер. Онна джон сыйыны қайдағы? Оғолар сыйыннары, бірге өрне айтшылар. Оғоғын. Атан білін тұкералар болу, атан лұқарны қаяваттары болу. Әндәуеттер болады. Тұн, атын, мен оғамды аңнанық ұлғадының қаяват. Тұн, кепсейді. Қаса ақтан идағыны бейін? Кетекінші 19 сылықтан, доллады 2 сағаттан. 2 сағаттан. Ете әтті? Ете бар. Тұспалыр. Тұн. Білсер. А то бедем это звонил, а то мен попапун кепсетерли, а то сыл багар атагар. А то вот таких холвары бедных на атагар, а галахары были бедные дюр булайди, олихин айпатта болон. А много ха, айпатта. То миген керахджан мама папа дирете, линда ганан дирадыгар. А то бу, Василий, аңарда сағалар тимсилерге қайдақ бұланғын, қайда белістін? Ол, ием қантан әрі подругатта, тұн білер жона әтеннер, маңдық бұ бәрі бітті, маңдық дәрілті бәрі бітті, бұ тимси бәрі біттен, ону көрдәмін, аныме білбәп бұлам, қанна қайыр бұн, Оно подросток казван на этом, подросток тогда на итлас потом, а на килнере питере. Буманы ангарда сагалар ден телте бар, а телепендер не мерим бир питере, оно через кепчете. Антон ол, анник бу бен курду кагалар кате бисем баранган туя чепчете. Опсай тема, антон эдбак пула, он антон кеме ама
бо ал себе себе ага үйүн үйдүн мен тоготок мен амастан бу менер хабар кырсыгодок күдүк болот ага унун барыча бары полный семьялар күдүк ханабытым бастан антон бит битим менер боба тагы агысты ол тогусту ола жөндөр балдары мергет багыла бу бешти бу беш огла кийи ник элбектер бит ник семьялар бар хадара мен бир оглам ден оп туга бит бу көрөчү бик кыттыр кере кере нарын көрөчү бик кыттыр бу олаттар икеһин ыл болур ханалактыр ду дейт жигинен бар болду айтты ата ого ийете ху жигинен латы ху так болду Атын опсайны мен көрөрбүнен онун ата ханаабынан даганы хоготок бу оголорун итер ага деген бу кии быгытынан намно бербеккени аз бетер кии болор була жок ол бир үгүс кии тургутууну оголорун ыгарды түгөндөрү бар каймактарынан ого жээтинен эги бу онуна бермекке агат баягат эгер тээхар эле аксаналаак болгон баягатын үлөленеңет мандык оголор күтүн көрөн истенчүндүк олорор жөн болгон кыжыкты тургутууну аз бербеккени азбыт жондор болот Никенти Николаевич, это был хоготок агалары, элбага билер булан, жаңарда сагалары. Тэхэ, манник, икистэн гыл булар түгэннэрэ балар. Нергуғынлары кистэн тылды бут, яқайын. Манник, атияққа нада жигинен. Агалар, бәлері хамастан, бәлерін, бу аңардарын сүтерен барандар. Ирақан, конечно, санаа киреннер, қанды да таққыват, жүнік тапшайса, күммат, кынандар. Бәлері сауылан қалылар. Оно было, когда я ярко специально бегал, я психолог, именно кому-то надо, во-первых. Хэп, оно было, бегал, тох социальный комитет, балдам, багарам, бегал, бегал, именно юридический комитет надо. Бегал, то, або, мандага так, на, обоюдно, арахси, тюгер, государство, тюттен, суд, тюттен, основном, мама дикий был, лар. И ниган, ангадас, иенлерден, манна, бегал, алтон, там, така, там, чеген, капсилдер, республикардан, Онтан биге аңарда сагала бут бу агастынчтан такка агастынчал төйүшчен аны статистика теринен аны бу агалаттан основном элдерин бүтөр бит имин онкология кемигер бу арагыры төрөһүн кемигер авария бахар кемигер суупу бут агалар эндиген бу агалар динатин социальный аны улкан көмөн адекенлерге кинлер аһалдан бу биге хамастан келерлерге олок муньякка да хиллибат жөнөкөттө кеен кеп сеппет интервью кем бе бедюна калдар антан аллан аллан бу жан күрөскө кытта күрөскө да кытта алылар бу бияка бастыгы күрөспүтүгөр кытты бут аңарда сагалар бар гыл болдулар нигенен беге терилте бит самый динан сыгыла задача та ден жону агалары арян кинлери бу жону кытта пшасы гынар болан гы болдулар онук баганлар би республика дигер аңарда сага ок болдун тугар онда кылалар онда бу участок ламит беремет эми Бюджеты вот такого агалар жилнен вот нан белин агадын боллар тепчике сухогас болан жемит ондак салнан улте умрати бит. Сейчас бүгүн кадагар нахачкай бири бу манда курдук көстө онда бу бу республика бутагар экрантан манда тие манда тахар бупут нахачкай тоо тиргентан манда бу идилар кирелер онда тан бир сүрүн идини иди кун багарабун дора боларын бу түмсүгүт нөмерин этиякатту эгетне кантан була буттен дипиттер. Беги ВКонтакте да бар бут, Телеграм да канал бар бут. Ага, социальные сети мне да. Постоянно бегит на тары тураллар. Вон там беги, манник отнага така, кас, оттуда там муниципальное образование бар, ол образование ка барларгар, администрация, соцлюхаттергар барларгар запрос берен тура бут, именно бега бу отчет тот татар, кас аңандас ага, канник бөгөттерге, кас кихи барын, социальные балагенеларын бартын бега бу отчетка турар кынатайка. Манник атака, канты министерство да болын, тотта болын, Мандык учетонго баттар бит. Ниган бейттен бу запрос италдар паста мен трутта болгон образование ток барда бу кас аңарда сага бары республикадан жан аны бейги бу запрос аңа бутун эппеттен спеттер улустар аны бейттен билген сүйлөн тияптын да именно бейги бу запростер эппеттен кас аңарда сага барын бардын үчөккө келер эмит бейги кимдерге бардыгер көмөң орары бут. Хеп кыжык тааны олус үчүгей үтөө жылынан жартына хаджар бекке тотон аңарда агаларга кытаатын олох кихи кен туттар сергей көрөр жаллахтык олорун жаллах болун антан күндү көрөчүлөр бит биги эгини кытта аңарда аны кыскы кыл жыттар бүтүн кытта көрсөк бүт угуйу кенеттен угуйу кенеттен көрсөк бүт болот
Мусустары 16 күнігер, нұроттар икерділарнағы циркке күне болан аспыта. Онтон бігігі сахабы цирин цирката, марфоны Сергей Растургуевтар циркалара бұйыл 30 сыллақ үбілеуін білетер, бігігі бриллиантовый циркабы саха сирин бренда, онтон визитный карточката дедаха бігігі сыспа пупулу, онтон бүгін бігіға. Нахочу елдитарда холоровут. Күнді доуттар, ұтыстығынан көрсін, бігеге студия бұтығыр. Ростислав Лебедев, Сақа циркетін артыға, Сақа республикетін үтелеғ үләйті. Александр, онын кенені кітары, бірге оларыр Александр Аканешников. Әдер, таланнақ, Сақа циркетін артыға, онын кістәвекет тақпіне, көндері тақпіне құлауын үделеғ болдықтыр. Састақ көліне, онын әдір көліне болдығыр. Тер Ростиславтан үйтек қайын, бастан тұр. Егін егетіні, ететік істенде кәғірділейбен, бұл юбилейді ақсылғытынан сөдіғаны әлбәқ оруалары, әлбәқ чағылқай спектакілілері бағар еқпудеті, бәйбік көрі, тұқпы беребет атыттан, онынтан Ростислав, сырдадан көбіз, қайдақ бұл юбилейді ақылы қайдақ циркі көрсәлігіререк? Бұйға онда хүйірді әттіске земля маманты дейін. Олақан спектакл. Маман сіреден? Аға, маман сіреден әтін спектакл бұт тұрар. Оманы болуға ұру көрдейділер. Өттірің бағалы. Ота бастан бияқы көрдірің? Оны болуға бияқы бұл үкі күнері болар. Жоны түгені туғанан үңірекпін бағарамын. Үккері күн болады? Үккері күн. Үйбе бириске онына үйбе әттіске. Я была на тенек. Это спектакль, как я на келин, один локота на манген играем. Ростислав, это бородин бекке билеллер, биги короче, бит, саха сирин локта ахтара, он там был ростик тем был. Это ростик тем был, это был Александр Аканешников, который бисеха. И это бит бэджон эми баллары булды. Бэгэм тендерлер, хантан төрит тэхни. Ага. Мен ортоқылмаға түрі өтім, ойхаддақ тендеревіна. Бигитерәтер бәйбет, ем үшутыл, ағам чешіне әлейтін ветерана. Бес ауалақ жеген олап бұт қосайын әдіқ. Мен ол бұн, оны төрт балтылақ бұн. Лақан ол. Аға. Ол оғыд. Бәне бей ол оғыд. Юрий Николин әтін түрірді. Клоуын үдетін бағыла баттар, клоуын болан түрілдер дейді. Оны ән әмі ағыр. Талақ құлығым болан, түрәпін, дейіпін, конечно. Әттен, үже едем бұ. Үлем, едем, хөбілуің ғылавны. Оны бұл құлабыр Арсислав түгін үлелі үйдер бұттан ұрғастынауын. Орыл қырғаджан телевизеріне әнен көрбік кейім ұлайды. Легенда ұлайды. Легенда. Легенда. Әттен, бұна үйренеме кейім. Юрий Николин сүбәтін аматын бұт еңерім мүткей олаға. Бұғат бірге маңық аудитория олаған кәпсәппік кейіп. Мастан күйлер әтім, көрі-көрі. Оны ұлағанның хәң әрбәт әтім, құлуғым болу оқын дейбіт. Дейбі күрдің. Оны заняти ай хаданне берір, маңық оңырды де. Оны оңырып, оңырым кейім олаға тәйірі көрін олар, түнніңіне. Ола та ән істуғағаттан берілді бәккен, туаққан, ота болуын қалдың отчу құрды, мия құрды рәдігін дейін, әтер бұғы етебіт. Ола іс-іскеттен бәр бар болуқтауық. Отчуғына бейді жоны итағатен дейін, үйретелебіт. Қадығыр Ростислав қайы деген абыды мә? Мен Юрий Николин қайға абыды, айын деген. Мөғілі бүдің кәп сейілір. Қанта бұ үйденін тал бұққын, Ростислав? Әркеттік тұғын. Ән 30 сылы бұға бұ сирке тәрелігіттен сақа херігер бұ клоунады искусствадың бағылауы кей болып. Қайдақ бұ искусства әкел біккені? Жене деген етіліне туақ. Я бігі бар, тұғық бар, оның көрбі геройдар бұтын бар, нөтік тәбіт. Индийске кейіні болды, индияр тұғы болаған, кем болаған, индияс болаған. Онтан ол бігігер болып, пантомиманы көрдірілдер. Эстрадный концерт, аттан бігатардығыдар, индия бі көрдік. Оны тоғыры хөбілен қалбыт,
Онон жарықтан мұтын бәйін бәйбәр кестелі. Пантомиманны? Пантомиманны. Пантомима дейін қаддағы етері? Тон бұл пластика болды. Истенені тұғалылар, бұға тардалылар енде бұқырды. Оны қырты көдірі құн сөпті? Ата бұ білейін ұлап. Кен көдірімді? Жоқ құрдық жарықтан мұтын дияққа. Мұнтан болу хөбілән кейден бар бұтым, мұнтан оғылыр, ғоқырдыр бұтым, адына классиктерім, олар ең хөбілән. Бұйын осының жәбілі ақпай кейбіттен болды. Мен түгірі барында қатыған қаддағы. Мұнтан кестәбәк кеттаққа ғынтырға жәрбін хөбілі үретім. Олы бұра мұны коллектив мұстырға олына ғынтыр, пупземілей кейбіттен. Әмі өті ол пантомиманнан ұл бұттары олақ әрдеттен таланы аққын үйінде бұттары. Өті ол жарықтан әрдіттақ бұна ұчуталдарым көрінен үрайын қараң олар ұлды қайдады. Маннық нету олен құлығына адағы бұл оғылан өкірде бұттары. Өті құлығына адағы бар бұтым. Оның ұжы әразы өбілі бұттары күрдік таны туары бары бұттен. Құрайың ұғынан үйіне қаттағыра. Бастық құрдық деген? Бастық құрдық жонтан тағына әйтжағын деген. Москваға өрінің? Москва, түйе тұлы бөәбі өрінмедім. Олық ханан ғынан олық, мен циркаға өлілдер әйпін, оны Москваға өрінің барар әйпінден барының. Олық бұл бәйін бәйіғіттен итектен тағы бұттан? Оғырд Оны болдағына Москва үйірі. Тұқ кеққайын, Ростислав. Жәбеляқ болары, мен қадығыра түгін білер бұлда әнде. Тұқ тені границаларын, грани деуі күнді. Оның ағыры жәбеляқ болары, әнтін әме білген оқ. Құлымырандық. Ағыры жәбеляқ. Қастада қырбанан қырбан әп бұл бұл. Оның қадығы қатын жүрсіздің. Қанара шутқалық қанады, қанара қыратық шутқағын тұтатүйе қонады. Әнтікіні қадығы көрі қонады. Білбәтім қаддар оныңықта болдылар, дейік қағып. Оның олағына үйеріне әрттіқпіна, қолы бұры кәпсәнті, кәпсән, ұжуталар бұл тәтәрді. Ән құлығын бұл оқы мағарар болдықына жон реакциядың білі ақтақын. Өбілі үрді, өбілі әбәтті, жонлық сүйген олықты ақтақын, оның болдағын ұлғысаға да жаңын жәбәліне қан Ростиславты маннеттен етер қайда қаратуға оқ болу. Самый үшуге шуткан қайда қатайды. Самый табылы батақ Шуткан, қайда қадай? Оттан, хамы табылды батағым, табарыс бітті мәғілді бітті әқпен. Аға, дәрі? Оттобусқа яннан еген. Оттобусқа кейі баға келі, иннер оларым, мен келінер оларым. Оның ұлғауым бағады, оооо, дұраба, қая қанына бардың енден. Табарыс күн? Табарыс күн кейім, ғырай қытына қалды. Құраты қаңар дек құды. Құқ деген енден кө Оны кейім, әйті нағы қан нағы. Жонлары көрелілер бардан. Әйі қайгері бұл. Әм боларын диалог центр внимание болы. Мен болы туақтарын көрі, асенкаларын көрі. Мағадда айтты көйден. Ошылығы телефон еңінде қуа. Жәке еңін көрі. Қытарам ма олыра? Қытарам маран олыра. Әтті атабата, остановқа келі таққа бара. Жонтан күнігелетті тұрғандықты көстен маран. Нағада тенің жәбәлі. Әді құлауын бол бұдың еңі. Нағада не кейіне қаямадыр. Александр күйі қайдай, әдір көліңі аға. Ән қайда қықыны жәбілі үйін? Дәу жәбәлі аққыны? Та, жәбәлі аққын. Құрады қыттаны мен? Аға. Балы қырағытынан жат шығыр. Бен аға боламын хен. Болемен ең Өтін, әме әскулаға жаңын бұл Ростислав күрдік, әме жон қарға... Бұл әне тек қайын, аға боларын бұғытынан дейді. Бұл ән иден, бұл жонлары күлдерер бұлдығы де, иделі аққан. Өті, жиығар қайда қыны? Өті, бәйім, әттін тұқ энерген бар. Әнелі ақайын ауыспын, өлі хен, әрдіген астайның ала, конечно, күлдер тейбін, жонлық Сүйрен көтен аңнан хәне қаласта оның оқы. Ата циркаға қайдақ келбік көне? Циркаға колледж культур үйренмедім. Оның үз курсқа распределенеға циркалар ласиптері. Икке олық, икке мүтін. Барысыпын оның мейін. Оның үз курсқа ұрға шетай үлі әкелдіқ бітті. Үз курсын өлі еген? Аха.
Вот эти вот мин нар диктерги корр тугун бар. Обсанан токлоун Ростиславу да кордохуна, Айгин да кордохуна, бли. Бли бәйлере образ танан тақсаннар, бли қадар образ, бли аңарда селедерин дағаны краскалан, таңастаргар, хаптаргар дағаны образ бли уескен келеді. Эти образ қандан келері, қайда қоңғыра оды? Те бастан Ростиславтын еті қай? Маттын, мен әлбәқ болдайды краскаланарым. Үйен тұқары... Эти бәғі таяғытты бәтір кемірі? Бәбі таяғыт, жон түкімелер, бейені тұқ, құрушы бені образын көрді өбіті мұратты. Эти қадды қыры білі бәйін тұқтырген, білі тұқты қағы білі сұрдатар өссе білі ұладынырын көрдір өпті. Бұл ұттыңны көрді, оны болады бейіға тұқ. Улахан мұнды лақ бұл лақына ол мұндығын өссе ұлахан ол мұндығын. Улахан мачинка, улахан мұнды, күхіл мұнды, үнде бі күдік, оны әләппілер, оны қағылағыдым. Бұл бұппын бардың, онтан болдағына қайдар хақылығы оғырдығы біттен, кімірі хөбілі біттен, хақылығы таңастықта біппіт, хақылығы бұл бұппы конкурсқа баран күттіп Уже сахара дәрібін дұқайдат. Аны тарағай болуқпын бағарттым. Бағармыды? Аны тарағай болуқтым, аны күйек баттақтан мұдым. Онты неме оларып бұтым, білейін көп көп тағастақпын. Бачағаным аны күлді күлдіға дейін бір, көрінірек күлуын еме бәйті жылғалақ. Бәйті еме білі баны ұлатар, сетер. Көрді үйдем. Білген дағаны. Білген дағаны көрді үйдем. Оты неме олығын туға болдыға дейін. Білі кейі олар ерді. Кейі дақа, білі, іс ұйылғаты даған олар ер. Ол күрді көмек ұлығын еме обыры әме ұлатан, қаян, онтың күджара болу. Оты Александрға қыддағай? Бігі жын циркуайға үрімедік болық бітті. Ең бастан, разы ұлаттық циркуай, аня істер оны соғиялық бітті бастан. Оны қайда кілімдене бітті, қайда краскалына бітті дейін. Оты колешке бәйе неғаддана тебе, тұқ олын ахынырық бұлдайды башын. Олынға да марына бітті, тұғыра абағала күдді бітті, бұға бәрі. Оны кілімі қайда тұттырға, қаптырға, оны росиктағы кілімдерін көрі Нагала уран аллах бити груба галаря. Уран аллах вот оно тетле манны кабалдават короче бяд бяд булук тахтим булла оно. Тим булла. Ара ки суростик тасан. А, да вообще копия курду тахт. Эдер ростик. Он вуки вуха тахт вуки. Антон уже, а ты мин под себя он стоудум. Бевер бастар хаос буларин кан он стоудум. Батахпан лаганам туроре хечуин. Арианы глыди. Арианы глы короче, ага. Дере было в русском королеву. Рынгар эти было в русском королеву. О, не знаю, как. Антон, где хин диндаганы кырден хэджан? Это он ум был, ум был, пока. Да, еще. Я астанаганы улагаттен. Астанан бы. О, астанасына бараган. Ага. Это джон күлерттен, конечно, отдачтайын алтайм. Ен еще бар. Вана бу, о, эдер артистар бит, бейлерге манаттар дардахтар. Ага. Бұл бұл кәпсәрді, кәпсәрді, отырдағы ұлучы бұлты, ғыстырулы бұлты. Тәбәйінден, бөлінден, оны қосы еттен бары бардылар, мен оғыда қалдым. Оны қоспыра баға құрды ғыды. Оны бейі қоспы құруға ағасы болаттар, кейлерлер, тақырлар, кәпсәтерлер, әпсәтерлер. Онында бұл жан хуағар ұжай кейрем бара. Мен олар оғын кейінде, паха, кемді хуақты кемін, ақам. Әйін көрсеттен дағыны. Тұғы? Оны претегі байшай дақтар. Жонтан бұл қостырылған бітен кәл біттенің кәліне, аны кейі қоспы дейі күйе қампа дәу бітті. Тобыс тұлы. Бары кеп сәтерлер, кемер оң үр, кемер шейер, қайыр. Бұл онтыла үшей туақтары, әйті качысты болары дейі. Жону түмәлілер. Кемер бар болылар дағына, жон мұстар. Жон хоқ болылар, әй, кемер хоқ болылар да, бары ғылдағы. Кімді ғой? Өлі келер өрді. Кел біттіні, кел өй үстіған де. Кейді бәттіні. Әді қоры қомолталақ бай, өстерінді көпсәдің. Кейді бәттіні. Күлерге енді настройкалына олар кейіні. Сәп, бұл маңды кіне қайын. Құлы бір, өте бұл образ кетін кетің кетті. Өте бұл құлы түй олар еғады. Ис кетіттен олар еғады. Оны білі жон көріпті дағын олар ең қалыр бұл дейді ке. Бұл маңның гриме қоқырыт таққына, әйін ұлғандықтан оғылар еміз бәттірі болады. Грим кәттен дағаны тостылыр еңіз. Сен бастан әт. Оның бейі қылуға керейін бітін, бәлемнен әбіт, керейін бітін, нұрынны бұт, ұйекілі әкөрін әбіт тағаны бітті. Кейімді кімі де кітті кәпсәрді. Маңның асыға әдді.
Олата белемнен айдем. Туркутер кейдем? А, туркутер кейдем. Онтын нелан биттен, демея, туақта аған. Арай давар, маны профессия көрдіген остыр арай чығырақан хоғыс болу. Холобыр, холобыр деймін. Олақ наға көхаған настрениялар қырдан. Олақ ханан түйен бірін әддер. Олақ бағар өттен туғары үйір сараң қылдырым. Гынан баран өттен үлі лекін дады. Ол бұлғын я, қайдақ болғады. Аттан? Жон, үзетілген обастықын ады олай. Как-никак, білет түрі әңкәлелілер. Кенел бұрыйдар құқ болды, айналы қорты ғара бұлбұта, бұлбұта ғолы. Ол үйін. Умна ағам ба, онына 100% тірелдіхен ады, қағдай ата бар бұл. Ол әне лишіне олған кенелге не қалышыт ба. Потому что кенел билет түрі әңкәлелілер, пресірене көрі әңкәлелілер. Ол үйін, есте құрдық болды. Ол үйін туғын олық Үксі басынан спектакльдер. Менен бейбәті тәхетім нәк тұтылықта бара қамадына елді. Қамады өлі тәк олан, әппетін әлді. Механизм бұдық. Сөп доғыттар, бұл маңдық ұта ұры-тұрық қаттан бұл саңмай-саңмай бұлыргы профессия тақпына тұсыз батым бұлы. Шут бұлыға де. Кехи барын тұқары. Кехи барын тұқары жәбілі қехи бар. Оны бұл профессияға бұлдығына саңмай туға интерегіне еден бұл клоуын, бұл күлдерер нема нөңі жіңнәғі әтелдер. Де? Атынлық, клоунады бәтін искусство атынлық. Искусство аты. Олы бұр, кемері бұл жіңелан, күрдігілан берен көбе. Бұл атынлықтар балылар. Бұлыр-бұлыр бұлығаны клоуынлар әрі, олы бұр, шуттар әрі, ұрақтағыны, күлігіні әкторын сөпеді. Сәп, олығын мен ғана бар, бұл бұлғырғы профессия болан, наға білі бәйті түгіқтәқ, істәқ дейқтейін. Бағалысты, әйгіліттен көрді жәбіт, бейгі көрәтшілер бүдігер, саға сәрін ұлықтақ тұргер. Баға сана ағытын әдіргетігер. Дәрі? Атам, мен түгіқті әқпіне, мен қағандағыны үйе бәр көйір бәкке. Мен ұрыттағыны оғыпын, қалғызғызпын, бейдер оғақты бұттақпын. Оннан ұл көйен тұл ұйбатағым, онтан ұла, онна ұрғақты баппын, жоға баппын. Ол күзбілен ұладан ұшутал болады. Бұның бұллағына тұрақты еқпіне, күғырар да күңгітер тұттына атаң дейін. Күғырар күңгітер тұттына атаң? Тұттына атаң, Әті әқпін бағадамын. Оның өтті бұл білең күйірді күйір баппына. Атаң күйір баққы. Атаң күйір баққы. Әсі. Үші бұты күріп. Тоқтау дегенде, бұны күнанды. Өне қаламыр дейін. Мен бұты күріпін үші. Бұты сағырамын. Аты күшке хені өлтір бұл әйті. Мәқпәт талық? Өйірген мәккәні ұлан аған, оны нақса бойы үйін. Өчәу, ән санағын түміктәдің. Аха. Сән, Александр, өттен тек ән тұқы, бұл күрдік юмары бағылауы, юмары профессион ұсты өткі. Бұнда туғар әте егер бар әте, өлесін әте әті бұл. Ұстайынан бағары мәте, ағарин лақтағы тұрғар. Росеге петін күрдің білген, тұқ күрбіт жұнар білген әлбақтар, бәат өлергіп болу. Онына ғылар баққа, күлі өре. Сәп, сүйумарым дейік қайын? Сүйумарым. Олықор дары тепчеке болар. Олықта әйге, қандағыны күрбат ағағын, қанды күрбат кергенген, еніктей қағап болады. Олықта, жекер кеңгетігер олық қандағыны кімдағыны күгірсі бат, қаябат, күрік өрі көрді әйтеген. Сөрі тұғын, әйтеген күрдік болықта, өпсені күрдік күлі өрі, бартын чәптекетік ұлымдар болықтына, онында күрдік тағыны әйекі барыта, чәптекетік келін еге барытан. Өн өйлер болды, ән өйлер. Ән кен еге мечәрген бәлік тейді болықтына әйекі, әме ол мечәрін қастаты Жекер Ростислав, ата білеген та Жекерген бітті ғына көпсет еққайын. Ән қырды күті сұрда дәрі бейгі көрі ашылы бітті. Жекерген. Жекерген мен
бирем ахнах. Пока. И как и стахпен, он из уолги нахпен. Вот эти гады. А дака херни? Херди на тон, бирин уостан тус пеплах. Брук баре херди лер. Херан навари, херту гнари, херто агастувати, херто арибати. Ага. Лато ухтуллер. А так же хер. А дака же херен бахлах. Пока таку анди ликтали. Ата Александр. Кенген нәхпен, бир ол оғлақпын, оған бир хастақ. Аға оруылығар жекейдім. Дәверіне хэджам. Ачауна, ән бұл сырка келем барын ел бол бұтынды, оғлам бұтынды, бәтір ол үнді. Ох, үндітті. Атын, кейі қол бұрача Ростиславқа арас көтіндік бұл оды. Біле, әйеген бәйін ампулағынан олынар бұлақтар. Жон сүйіна маңды қайдағай. Бірік көреттіңіне қайдақ сүйіна? Әйті, итіндік бәрі ме қолы бұры ұлысар тапы білелі. Әлбәк қай білелі. Оны ол қолы бұры күйірі жер түгенмәр, ханам түйі жер түгенмәр, кенлер мейін олық үші өтіні білелі өйтілдер білі. Мән ешкі көр бүттерінен, оның жәб این بی اوبراس کن تو تا هدیه تا خن کنارن و ایدر گر خواب بود. چه نیه خامی گر خنوم. داره اگه یه خلاه تو کریم گر تخت نه. هیرنیان کلون هدیه دیم. خواب. این یه نهدیه لری. آن من نمیل لری بیت. چی دکنی نه تخت نه. یلاگان تو کدای وقت هدیه کمی. آه الله تان هنیه نهدیه بام. کلون هدیه دیم. من ویر بیت تر اگه من. ای خدی بده بیت تا. بین دویران که دویر بپولینی، من مامیان نرباد نر. اتا سیندرین این بو ایدهام بیلله دو کلونم بیلله. بیلله. خوبه. چیکار کنگر ات بیرون بتوانم تیم استخدام نه این تو اوبراس کن کته چینده. آه خوبه خانه که پپین که دم من جابل نهشیم. خلومیه وجد تره جل دارد بر. اولی وجد تره که دم خونه بود شو با تو تیان تو را بود. و تیان تو را ما کنار کرو ایتال در خیا خدا و توی دو من ایتام خیا خدا و توی دو تو نه چه دو توی دو بود دیه تو آورا تگنی شو ادی ران تن میتن ایتال در اون تا خدا و توی دو دی اون من هتان دی ران تن اول از کلن برادر در اون ایتام اون تن اتن خرکسی من برادر نه گنام بله اتمسفیریس نکب ستی بستی ویلی کتی Он так кунун хаглан нар. Уже баре позитив было. А то Саша яха хайда, бидке туре төт балталах пандетинди, хана. Эмие. Алла ирдиллере булдуду. Күллерекин кетелдер аллар булдуду. Аха, то ну балтлар фасаны күллерекин. Атыстан жабилинен хаян. Идиатчилер а. Тарак настроение мух булган, конечно, айка барангим. Ана, тут ара тох тиллер был, ха тох полу не индиллер, да? Эн нар вёре кота хечарки его. А то, да, и для рахтане тон хайм на стороне марвала. Бара тум истах пять не ещё и. Ана бахтарим же блях байлар, оле хин ман коннекта хан шуткала хам да ёте. Ещё байлар. А то цирка мне икис джекер гэнг кунду полади. Хлопор уростик тағы. Әхә дейбіт, бәйбіт ғыребірка өте егер. Ағалақ бұт, Димитрий Халуевті. Димитрий Федоровичтің тұқтар әхәлі бұл. Оның қолы кофе бұт, хақа бұт, ең құлы Аллах ұлық, әхә, жабында хамара бұт. Кофе тұ, дейбі күндік. Оның бар. Астақ жоң болымнар тұп, барта бар кейінерге. Барта қағасы. Барта کستیوم لاست دو خیلی دو نگریم یه خیلی ده هستن داد دو لبر کلیم آن تام بالار کلیل در ون نجا او کوستو هلاهی دارم آنو اه بو خدا دخ کنای کسی آب بود تختو جی آه تو کن بیگل لی بیت آن هلو بو کسی یعنی کرد کوستو هات کجی سرسیان اتمسفیر بود آن اتمسفیر تو شوی آگه کن باس تو شوی آن نجی حالا مرات را نه چی ولی لحظه خدا خرا سپس اتیو ترک خیلی دختر ولی خلاصه اتند کلون بیره
сауат окрай ботак болдага ди. Хим бир сенага таксаргда хам белегунан таксагат, белегунан аннигут. Бу сен кагнан кайдак туратагат ди. Жанна элбах куулу бараш, куулу бараш. Эти хи барда бола. Кофе бөте баранар ди. Мэккюхи болад. Тон, хин вискан таккат ду бар. Кимере тугары кабытар. Онтан кимере шут, билет тураттан кимере көрер ду бетер. Бу манны күллер битим барияга, бу шуткан бары, бу шуткан бары хога ден. Аннык бар билейн, режиссердар балдар, аннан ише билейн. Кулу бара көддөрө бит, белем нәти бит, маны көддөрдү. Итинтигат бар-бат. Тогда сценарий хуриан, сценарий кумалага бастан ти хуриан ти, бетер мустан баран импровизация. Мустан баран. Мустан баран. Импровизация. Ага. Бие блин пока хуриан инде хуа. Разу гамутын оддук. Ходу спонтан. Бағар ол гына хаджаган творы тебе хайлар. Мен дебекка дағына алғас творы тақсан қалдын сон. Ага. Уна хембер импровизация лыгын ба? Манешка да болдын, рептисия да болдын ба? Бир атын біле Бен образын тухаре атын характер дағы болады, бәйгеттегі атын характер дағы болады. Ол кини образкар кидақына, бу ситуация бірақтақына кини бәйтін олық атынлык көддөрен сөп болады. Нуқылуын болар бұхыдынары омынақты көддөрі олма. Бұқырдық олық омынақтық, бігереддік, әйеләқтік үлелен, үйбілі бітінен әңәрдер дейбіт, үләғат тахарылақ болын. Онтан күнді көрәтшілер бет, күнді ағалар әйеге дұрда қаққа болар күтін ұмынуан, онтан дегергеттер ағалар күтінен кен тұттың, кенне ұбастан, кенне қарыстан. Көрік оны бігер өлтшілер бұқырдық үйері көте қылдың. Күнді доғаттыр, аныңызге эфирге көсе қадылы, жаллағы болын, бар жының. Сана магазин.